chipani chimenechi cha UTM anayankhira mafunso a Atolankhani makamaka atafunsa zokhuza mayi Patricia Kaliat komanso Dr. kuti ubale wawo ku chipaniko padakali pano ndi otani malingana ndi nkhani zimene zikumveka kwambiri masiku ano. Iwowa ayankha momveka bwino ndipo takhalani pompo mumvesere kuti kodi Dalitso Kabambe ayankhanji zokhuza mayi Patricia Kaliat. Our President Ndaliali kodi Mafunso because of Mafunso organizing first. Yes, my name is Michelle. Just three quick questions. Firstly, you took part in the foil of demos. I just want to get your experience being in that kind of an atmosphere. What did you feel like? What did you experience? And secondly, since the UTM held its convention, we've seen and observed that there seem to be some people that want to destabilize the party, if I can use that word. As a leader, as the newly elected UTM president, is there anything that you have done to unite the party? Because we understand there was some leakage of some phone conversations. The former SG, Kaliat, I think the way she commented on the party, the sentiments were not in good faith. Have you reached out to her? What about Kambala? What about the other presidential aspirants? Are you still united? Because I understand you signed that MOU, that binding document to say even though one loses, but still remains the part of the party, and then you forge ahead. Is this happening? And lastly, just a day ago you wrote some heads of missions expressing some grievances. Have you also done the same to Malawi Electoral Commission? Thank you. Mwina poti ndi atatu ndi ayankhe mwina mundilole kuti ndidzankhe society ina ya mafunso enawo. Whether I should do it in English or which one do you want? Chichewa is okay. Ndizonadi ineyo ngati president wa UTM komanso azinzanga UTM tinapanga nawo participate pa ma demonstrations a Monday. Chimene tinapanga nawo participate ndi nkhani zimene ma demonstration apangitsidwira zolinga zake. Number 1, nkhani ya fuel yavuta anthu akugona ma filling station. Ifeyo ngati UTM tikuona kuti amaya kupsinjika, amaya kuzunzika, and ifeyo ngati opposition timaina kutenga nawo mbali limodzi ndi amalawi amene akuvutika. Kwaima pansi kuluza boma kuti nkhani ya mafuel sizikuyenda apange sort out. Ndiye zimene apitira pansewu. And china chimene tapempha nthawi imeneyi napempha kuti anduna okhudzira ndi nkhani za mafuta atule pansi udindo. Asiyo amera atule pansi udindo. Anokima atule pansi udindo. Adindo wonse amene alephera amalawi pakagwirika kwa ntchito atule pansi udindo chifukwa zimangoonetseratu kuti kuvuta kwa mafutaku zikuvuta chifukwa anthu ena ake sanagwire bwino ntchito yawo. Ndiye ifenso ya UTM tinapanga side ndi asided kuna kuti ndizonadi anthu asanagwire ntchito bwino, ndizonadi amalawi akufinyika, ndizonadi anthu athu a UTM komanso anthu amene timalankhulira ifeyo a UTM onse akuvutika amene atatu basi. Ndiye kumene kujako titapita ineyo ntapita ndakapeza kuti kunavuta kwambiri chifukwa chodabwitsa kunala polisi and apolisiwo ali ndi zigawenga and zikuoneka kuti zigawengazo zikugwira ntchito ndi apolisi. That was quite surprising to us. Nkuti dziko lapansi apolisi amagwira ntchito ndi zigawenga. That was wrong. Ndiye ndizona adi amati akaponya tear gas uja akamati thamangitsa ifeyo au tupanga peaceful demonstrate zigawenga zazibwera no ndi zikwanje zawo. Kathe was there, Maulidi was there. Kuchita kuoneka kuti aliyense was panting for life, for their dear life. Sizinali bwino koma zonsezo akupanga instigate a police. Anthu analibe zida amene apanga demonstration analibe chile chonse
they are not a security threat. Akungopanga demonstrate malingana ndi ufulu wawo, exercising their constitutional right. Kupempha kusite amangouzidwa. They are not supposed to approve any demonstration. Anyone can demonstrate anytime. That's what the constitution provides for. Kumatima ngopempha kungodziwitsa. So anthu ufe, we had our own constitutional right to go and demonstrate. Kuma police akubwera zati tear gas, akubwera zigawenga to work with them. That was bad. So the situation was really very, very bad. And he felt that's why we are saying no to that. The manera mu interview yanga ijona kuti atapanga cafe interview. Kunena kuti ifeyo amalawi up to 1992 tinakhala mboma la MCP under Dr. Banda Lankhanza lobapanga zimene zijazo. Amalawi 1992 1994 ananena kuti no to such oppression and autocratic regime. Tinathana nazo zimene zija. Lero sitingamakhaleso ndi boma loti libweresere back to ma 1990s, early 1980s kumati zunza zimene zosatheka sizoonayi. Ndiye ifeyo tikhala tikulimbana nawo mpaka na zimene zizati chifukwa it's not right. Tili ndi ufulu opanga demonstrate. No one should be threatened kapena kuti kuzunzidwa chifukwa chonati afuna akapanga exercise their constitutional right. Funso lanu lachiwiri kuti nditatenga chipanechi zikhangati zikutere ndimati nzabwinobwino kuchipano kwathu nzabwinobwino. Muona kuti kuchokera pamene malemu anatisiya mzimu wause mutendere ndi nthawi imene mwina chipanechi chingatha kusokonekera, komano chingatha mwina kupita kusokonekera kutheratu kapena kutani, komano chipanechi akuluakulu athu ene makamaka olemekezeka akaliati asekretary general athu olemekezeka akambala ndi akuluakulu ena Central Executive Committee ndi muneki adayetsetsa poyamba kuti aonetsetse kuti malemu a president athu apatsidwa a dignified sending ndikupatana agwira ntchito yabwino. Komanso adayetsetsa kuti chipani chachigwire chisasokonekere mu nthawi yowawitsa yovuta ngati imeneyi. Muona kuna kuti chipani chathu chinaenda bwino and chipani chathu chinapangitsa convention, probably the best convention, most democratic convention ever by any party. And chipani mechi ya UTM pansi pa utsogoleri kwambiri wa secretary general olemekezeka Mai Kaliat. Ndiye chipani chinakhala bwino chikanatha kutere kuma chinakhalabe chimodzimodzi mpaka na medapita convention tabwerako tidakazitolerabe tikupita chitsogolo ndi zabwinobwino. Ine nditangofika kuchoka kunzuzu siku nafika Tuesday kuchokera kunzuzu, Wednesday ndi nakachesa ndolemekezeka Mai Kaliat kuwayamikira chifukwa ntchito imene anagwira yogwirizira chipanechi bwinobwino kuti zonse zikhale bwino. Ndinacheza nawo nkumva kwanga nzona kuti olemekezeka Mai Kaliat zonse zabwinobwino tikhala tikuyenda nawo bwinobwino mpaka na kutsogolo. Komanso ndachokapo napita kunyumba kwa Kambala olemekezeka Kambala nakacheza nawonso monga iwonso a founding member wa chipanechi. Tinacheza nkhani yabwino kwa basi sinikuti tikani mavuto nale wonse kupita patsogolo. Komanso ndachokapo napita kwa olemekezeka Dr. Ntumbuka tinachezanso chimodzimodzi zabwinobwino ndikupita kutsogolo kuti tikhala tikuyenda zabwinobwino. Komanso ena iwo amene sanachite bwino position siyana nawonso ndakhala ndikuwayitana kuno ku office tikucheza nawo kuti tiye tigwireni ntchito limodzi. As my statement ndinawerenga ija ya kuchipanechi mundaimva kuti tonse tigwire ntchito limodzi ngati UTM mpaka na tikawine boma chaka chamawa. Ndiye muti ona tonsefe tikamatuluka tikamatani tikugwira ntchito limodzi mpaka na chaka chamawa pamene ifeyo tilowe mboma. Ena adzakhala nduna zakuti ena adzakhala chani tiri mboma chaka chamawa inso zokusankhanira kukhala china chake mboma wathu zabwinobwino ndithu chaka chamawa amene zili zidzakhalire. Komanso ifeyo nkuona kwa atifa UTM nkuona kuti mukapita 1992 1994 mwina 1990 to 1994 analipo mabungwe osiyanasiyana adathandizira kuthana ndi nkhanza za MCP ya nthawi imeneyi. Mabungwe osiyanasiyana akunja andziko muno paki and ena otero mabishop athu anathandizira kuti zinthu zisinthe. Ndiye mukaziona kuti zinthu zikukhodzokera zikulowera koyipa nthawi zina anthu ena amatha kuthandizana. Ndiye chifukwa ena alembera mabungwe osiyanasiyana kuti zamba pasatabwereranso
kwa kale kucha ndiye tisanapite patali tithandizeni mavuto awo chifukwa kenako tidiuza anthu ambirimbiri amene aphedwe munjira imeneyi chifukwa ifeyo a UTM ndipo nene letu ifeyo a UTM paliponse pamene tikuona kuti sizikuyenda tikapansewo paliponse pamene tikuona kuti boma likulephera ntchito yake ife angotikonzekera tizikhala pansewo cholinga mavuto athe sitifuna tidikire kuti tidikire mpaka chaka chamawa September tilowe mboma mavuto a njala mavuto akusowa ntchito mavuto akusowa forex mavuto akusowa mafuta tidikire chaka chamawa kuti adzathe sitidikira zimenezo yani tifuna mavuto akonzedwe panopa ndi omwewa abweretsa okha akonze sokha ife tisapeza kuti konzera kanjira chamawa ndiye kuti mavuto akonzeke apa tapatsa ma solutions. We haven't shied away from solutions. Tapatsa ma solutions. Vuto ili laambika chifukwa cha ichi mukonze chakuti. Vuto ili laambika chifukwa cha ichi mukonze chakuti. Vuto ili laambika ena mati wauzira mayeso. Ndauziradi mayeso. Koma mwana muzira mayeso malipherabe ngatali mbuto. Kuma tukuzorisa kanikabe. Ndiye zikamakanika mavuto akamapitirira titatha kuauza ife tikhala pansewo. Pamodzi ndi amala amene akulira akupsinjika ndiye ife sititopa tatinenatu pachi sititopa sitifowoka sitikuopaso munthu aliyense dzikomo aya nathawa ujeni koma kulendo winawo tikakumana komwe sitikathawa nako ya chifukwa fe sitikuopa ndiye ameki ndena onse talembera ena onse mavuto awa ameki takhati kwafotokozera chimashini chawo chicha actually last Friday tinapita limodzi ndi zipani zina ku court. Last Friday tinapita ku court kuna kuti second phase sinaende bwino chifukwa court adalamulira kuna kuti NRP adzikhala polembetsera kaundula aziti munthu apite pa NRP alembetse chaunzika akachokene pacha apite deskina ya meki alembetse za masankho mashina amene a NRP kuti ayambe kugwira ntchito madera ambiri anayamba Friday 12 o'clock chonsecho akutseka madzulo Friday lomwelo ndiye tapita ku court nauti sizoona phase 2 sinaende bwino abwerezenso chifukwa it's a constitutional right for every Malawian to exercise their constitutional right to vote aliyense apatsire mwayi okalembetsa ndi ukavota osati chifukwa kuti mashini avuta yayi komanso mashini wonso tikunena kuti chifukwa tamvera mbiri zolakwika machine yo tamvera chifukwa tinapita sopansewu last Monday chifukwa machine tamvera ndi ameki tiatauza tatengera ku court komanso tikhati kulimbana nawo ameki mpaka na tidzakhale ndi free fair transparent elections chaka chamawa sizitheka kuti ifeyo wina akati bere chaka chamawa zimene sizitheka ndi UTM imeneyo simaulera kuberedwa masankho Soyamba nilokuza ndi kanyala ile angena kuti natsugula ndali tena mumabeleka ndali conflicting or misleading information kwa makanga ni mbali na mbali ya zisizo kwenda kwa makanga ni mapa kaso discourage hapo na bali zisizo kwenda kwa leo amana ni sasa bese bigele hizo ngosole yet useni kwa sababu mumabilo mwanga ile ngamene mugwatsi kulyaja makanga alingale mundima ukula alezi msuzi kwenda kuna okenga amo amereka ya ulaya tibita ya no coach budi zimakanga zimaka ndio sana kile wahesabu sababu ile tukiga ya mna tigezi zizalo ngosole akusoraji wili ndi zomwe mna mpenda so mzuzu la ule asobranda ina mbali ya bumwe ngara na sidi ni yeno lero dia zi mu video konsel aba mu kamba kuti chibani ya mjizi bila konsel zimukana zozulimo zibila pano kabena muzigala ya na sidi yo akawida na because wangu yangu kusawiri what kuti conflicting message mwe nayo ndo dindo wa make they are employers to Malawians ndo dindo aonetsetse kuna kuti the system is seamless ndo dindo nde ife tikumauzira ndanthu ambirimbiri napita mmene koko takanika kulembetsa palivuto kuti napita takanika kulembetsa nde ife zimene tikumanena ife timanena zimene anthu athu akumatiuza
akamakavutika kulembetsa uja kukanika atikanira ndilibe chakuti machini sakugwira chani ndefe tikumamvera za anthu nde chifuna kuti mekiyo sina zikonze bwino zinthu zake iwo azikonze bwino zinthu zawozo sipakhala conflict messages so ife tilemba zimene anthu akunena we are entitled to listen to our people, to the views and opinions of our people, and that's what we are saying. Nde ife tikunena zimene zili pa ground ameka akakonze zimene zonse cholinga choti anthu onse apatsire mwayi oti akalembetse ndi kuvota chaka chama tikuwakhanga timadikira amabungwe sidedi ndena lena ngonena atu pano kunati UTM akisinoyoyi UTM inoyo tipita pa ground sitikuopa sitifoka sititopa tizikatsira tiya gas komweko tipita pamene zinthu zikula sizikuyenda sitidikirira chaka chamatu mboma kuti zinthu ziyende tilifunsa boma likonse tikalifunsa boma likonse ngati silikonza pano pa talifunsa kale boma talifunsa boma kuti likonze zonse zitanena apasi tapa sasa ma solutions ichi mukonze motere ichi ngati safuna UTM tipuke kunja akonse nili brain and manza kujongela kwa kuruta television ndio kushauri Bayamba kukuza na pa streaming nao ya gari kukuza mshpani mara maga hani kukuza ubali mwenye ulipo kati mshpani kaona sikuone gari kujumina baada ya mbali zui mara mbali imeni ya sita umeni ndi mbali ya ona kwa usi sindi kuzolinga di amene mwasakira umeni matapo zoda mara kuoni tsakuti mungumikizane ndi ayusi amene akali president wachibani chimenechi mara kuyang'anira kuti pakabali ma-instances angapo masipapitawa kuti involving mara anthu achibani kuonetsa ngati siwalakali mtsogolero mwendapo chani ngati simunatiko kena kalikonse kupita mtsogolo muutani kuti pakhale kuti pali mgwirizano komanso ngati chibani chikuonera kuti chibani ndi chimodzi funso lacho mara kukuza ulendo kupita ku 2025 ngati UTM mwina kungofuna chitsimizo chake kuti muyende motani muyende abenoka kapena mwakonzeka kulandira mpena amene angafune kuti muyende nawo limodzi la South Tanzania ningoyankhira kuti muonjezera okay Joseph Maziska President. Yeah. Ndikukhulupirira mukumamva tegesera kapena zimene anthu akulankhula kuchokera pa nthawi imene munalo wa UTM kufikira pamene mwapeza mpando umene wamtsogoleri wa chipani cha UTM anthu akumati munatumidwa ndi DPP kudzatenga UTM kani zimenezi mukamamva mukhoza kunena kuti chani dziko yes ndiyankhe funso limene lachitatu mazisa lachitatu ndiyankhe loyambiriro ndiyankhe motere una kuti olemekezeka vice president athu a dziko lino olemekezeka Dr. Michael Usi ndizonadi atatisiya malemu a vice president athu amene atisiya malinga ndi constitution yathu and constitutional order zinatanthauza zona kuti a vice president apano akhale a president a chipani cha UTM ndi anakhala a president a UTM mu nthawi yonseyi mpaka na pamene convention yachitika ndi convention iko adindo atsogoleri atsopano a chipani cha UTM asankhidwa meeting yoyambirira ya Central Executive Committee ya UTM inakumana Friday muofesi momwe kuyambira mmawa mpaka na madzulo chimodzi mwa chinthu chimene chinalingalira komiti imeneyi ndi nkhani yoti tikawathokoze vice president athu potsogolera UTM mu nthawi imene kuchokera pamene malemu anatisiya mpaka pamene adindo atsopano asankhidwa ndiye tinapanga ma arrangements tinapempha Friday lomwelo kuti tikawathokoze a vice president potitsogolera nthawi yonseyi komanso chinthu china chimene tikawauze chinachona kuti komiti yatsopanoyi inaganiza kuti isapangenso reopen
debate and discussion pa nkhani imene Central Executive Committee ndi NEC ya mbuyo inapanga yona kuti iwowo kapena chipani cha UTM chikutuluka mu mgwirizano, mu boma la mgwirizano. Panali resolution imene idapangidwa yona kuti UTM atuluka mu mgwirizano. Ndiye Central Executive Committee takumana Friday sinafune kutsegula nkhani manager inangotenga mene inapangidwira kalemo kuti no UTM ifeyo adindo atsopano tawo watili kale kunja kwa coalition government. Ndiye tingopitiriza mene tililimo timafuna tikatsindikizire a president athu amene apuma pa president wa chipanichi kuti committee adindo atsopano asankha kuti maganizo anachitidwa nthawi manager angopitirira. Ife sili kuunikiranso maganizo amene aja kapena kukhaso ndi maganizo omayang'ana kuti tibwererenso tiyambe kukambirana zawo zobwereranso mboma ayi. Ife tikungoyang'ana 2025 September tidzikonzetsere UTM kuti no 2025 tikawina. A president athu opumawo sanatipatse mpaka na lero opita kuti tikawaone tikawauze kuti adindo atsopano ndi awa, ndipo zina mwa zimene tazipanga kale ndondomeko zimene tazipanga kale zina kuti ifeyo tili kunja kwa boma mmene munaganizira ndi komiti yakaleyo tipitiriza momwemo. Zimenezo talephera kuti tichite motero. Komanso talemba kalata iyo adziwitsa kuti that being our position sitikuyembekezereka ngati UTM tizikha ma functions amene boma lapanga ngati coalition government. Ndi ma function amene ife tizikhala chotero aliyense amene angatengera anthu kwa ma functions ngati amene aja ifeyo tili ndi njira zathu. We have instituted a disciplinary committee and we can deal with that matter as a disciplinary matter. Ngati wina angapange mosemphana ndi zimene committee yathu Central Executive Committee ndi NEC yathu yakale idagwirizana zoti ife tituluke mboma la mgwirizano. Ngati wina angapange parade ngati tidakali mboma la mgwirizano amene yoyo ifeyo tizaona kuti tizachita motani malingana ndi malamulo athu a UTM. Chachiwiri mwandifunsa kuti mwandifunsa kuti kodi UTM ipita yokha, UTM ikha mugwirizano, UTM itani. Ifeyo titakumana Friday ngati Central Executive Committee ya UTM tagwirizana kuti ifeyo gokonko, ifeyo tikupita ku 2025 September tukayima pa ballot komanso tukawina. Ndipo tiwina chimene tagwirizana kuti ifeyo we should put together the strategies, njira zoti tikawinire 2025 izo. Zimene lero ndikunena pano makomiti akhawo kumana kuyambira Friday kuunikira njira zonse. Timaunikiraso manifesto yathu yapanga revise tamaliza, timaunikira mastrategy yathu yapanga revise tamaliza, timaunikira mamo yathu yapanga revise tamaliza. Zonse panopa zili tayari, we are set ready kuti tituke kunja tiyambe panga serious campaign. Tili 9 months yogwira ntchito yotipula, yogalauza, yolima, yothamanga pa ground, ndipo tikathamanga tipanga boma chaka chama. Maiko kunjako alipo kumene 9 months they were able to deliver a government, to form a government. Ifenso in 9 months, trust you, believe me, tipanga form government dziko amaino in 9 months time. Zimeda kuwezana choreo inepo ina kukomita kwanga ukulu nkoti amalawi ambiri chonde tintuluke tikalembetse ngati tikumva kuwawa ndi zimene zikuchitikazi tikalembetse kuti cholinga tizavotera UTM idzawe mboma chaka chamawa. Komanso kungopanga tione kuti ifeyo ka make zipanga za ndingwanji ife sitilola kuti make kapena kuti aliyense abere masankho. Zimene sizitheka ti chita china chilichonse kuti masankho asabedwe asadzabedwe mdziko muno chaka chamawa pamene amalawi awapita kuzisankho za chaka chamawa. Ndiye kumalizira tsopano za nkhani ya achimwenanga amazazi kungonena kuti ine chimene madabwa ine nchakuti mukabwerera mbuyomo anthu anachokera ku MCP kupanga form DPP, kupanga form UDF ma 1992 1993 mpaka kupanga boma 1994 ngati UDF ngati afford. Kuti anthu amene anabwera ku MCP then mukapita patsogolopo UDF inazabereka DPP. Anthu amene anabwera ku UDF
anazagula DPP bweresa UTF mukapita tsogolopo panadzabwera PP anthu a PP aja anabwerera ku DPP anayigula ipititsa uko mukapita patsogolopo mupeza kuli PDP anthu amene aja anabwerera kuigula PDP kubwerera ku DPP mupezanso UTM the majority anachokera ku UTF atayika ku DPP anapanga fomu UTM ine nangowatsatira anthu amene anabwera kupanga abwerera nsangaja kuti DK what is wrong with DK kuti DK yekhanda amene angathe kubwerera DK yekhanda amene angathe kuchigula chipanichi khala ndalama zakati ndizigula ndalama zingati ndiye ndichibwetsa ku DPP. Sometimes you wonder why so many questions on me kuti ndikudzagula ine ndikuchipitisa chipanichi ku DPP ndikutani iya hayi ine ndine wa UTM. I'm a proud member president wa UTM ndipo ndakhazika and I'm home here. Happily home and ndi chipani cha UTM tukalowa mboma chaka chanawo. As I said to you, what excites me more about the UTM, there are those three things and I'm extremely passionate about. To do away with the tribalism, nepotism, cronyism. Zipani says zimavutika nkhani zimezis. It's only UTM which can stand up and say if we were saying no to this nonsense. Dr. Bana anazaphwanya stupid federation of Nyasara and Rhodesians and so forth. Ngati pali another stupid ideology yofunika tithanira ngati amawi ndiye tribalism, nepotism, cronyism, and that is the job for UTM to do that. China, corruption. We need to do away in all its forms corruption, and that's UTM. Then transforming Malawi, UTM transforming. What a beautiful part. You can never find any better part in Malawi than UTM. Totally fail. In fail background. Every voter, every home, every village to convince them that UTM is the party. UTM is the one with the best agenda. UTM actually ndirole ndikugawira on the transformative agenda. Chimeta panga UTM tukunena kuti tikangotenga boma chaka chamawa immediately day one titapanga reset macro fiscal projection yonse titapanga reset fiscal policy, reset mandatory policy, reset exchange rate policy. Day one, yongo wa mboma. Day one, tikatero budget tukusinda. Boma lili lonse will get a minimum of 100 billion kwacha. Boma lili lonse. Ndeka ikanizatu likoma icha. A minimum of 100 billion kwacha. Litsapanga chani. Kumanso tukuti boma lili lonse ate bare minimum alisa kale. Kubomako. Kubomako, ku district iko. Kukhale kuti tikhale ndi CEO pakati apo akafuna ma councils azikana ma CEO onse ma CEOs tifuna zimene tizapange tizazikonzo tipotsika ma CEO alikoma ndi management team yake ndiye kuti akalanda 100 billion akakhala anthu ake abwino olipidwa bwino othandizidwa bwino amene aja kupanga develop likomaja kwa bwino kwambiri in 5 years 100 billion ndiye pali posi pakhala magetsi pali posi pakhala madzi zipatala zikonzedwa maskulu akonzedwa tourism njeni ma hotels zikhala kumanga pali posi kulikoma kucha. Imagine 100 billion kulikoma every year. Likoma jemzachita kudabwa paradise of Malawi. Anyamata awa onse awa zikwata zikapangira kulikoma chokuza kama hotelo abwino achokongola kulikoma. That's what we want for Malawi. Then my key sectors are mining and amangotaya ATM mining, agriculture value addition, tourism, manufacturing. Tufuna kuti every year tizidzaika 500 billion ku mining every year for 5 years. Every year 500 billion ku manufacturing 5 years. Every year for 5 years kumaika ku tourism 500 billion. Every year kumaika ku processing yazinto zakumunda 500 billion. Tiza kanima factories all over, migodi all over, mahotels all over. Anyamata ajali panchesi babiwa jakupanga mipando yao panga sichani zitini zao zicha onsea ajaza kaudeta wasinda. Now they are producing things for the global market. Kodi tuwa wafu linked them to the global market. Alindima ma factories all panga all over ngadimena Korea China mucho mango panga all over the country because we have invested 500 billion every year in manufacturing. That is UTM for you. Transformative agenda for Malawi. Azira udabwa Malawi. Lija tembe nukilo dziko nseri kusinjiratu.
And if you ask me, Kotika 500 billion to these 4 sectors, that is 2 trillion. Tika 100 billion to every district, that is 3 trillion. That is 5 trillion. Ibaita kusanchilo. Capital here present tizaenda pansi ine, ndizaenda pansi. Ndazi nzanga wakazaka minister. Tizaenda pansi ndrama zote na chitumiza zikabwire nchito. Ndiye pa 5.8 trillion budget chaka chino ija 5 trillion taikawa kuzimene zizi. Tikangotero chitu ko chizingoti cut all over the country. That is UTM for you. We can do it. Transform this country. Nkumakhandisa kujeso kwanira. Kusia upanga import useless stuff. Tukupanga export za mbili. We can develop this nation quite easily. Imene yonde UTM. Nde ina amu home. Home. I will have a 1 minute. Yeah. Are you still have a question? No, it's okay. Uvo ndi matero kumamaliziro kwa mafunso athu. Umonso ndi mmene zinalili lero lino mu mzinda wa Lilongwe pamene chipani cha UTM chimachitisa press briefing, ndipo amene amayankhula ndi mtsogoleri wa chipanichi wa nyuwani amene wandi Dalitso Kabambe kuyankhulapo nkhani zina zimene iwo azimva pa speech ya president ya Zulu komanso kulongosola ndi kusakondwa kwa mmene dziko